Różnego rodzaju złączki i zaciski to jeden z podstawowych elementów w instalacjach elektrycznych. W tym odcinku o produktach firmy WAGO przedstawię instalacyjną złączkę Top Job S z łącznikiem suwakowym N. Przewody jednodrutowe, wielodrutowe oraz linkowe zakończone tulejkami można podłączać przez wetknięcie bez użycia narzędzi. Przewody linkowe wtykamy przy pomocy przyrządu montażowego. Potencjał PE wyprowadzony jest do zacisku wejściowego, tam gdzie łączymy przewód, a także doprowadzony jest poprzez stopkę do szyny DIN. Potencjał N połączony jest z zaciskiem przewodu oraz z łącznikiem suwakowym. Przewody fazowe wychodzące np. z wyłączników nadprądowych podłączone są do złączek z jednej strony na wejściu, a następnie wyprowadzone na zacisk wyjściowy. Pojedyncze złączki mogą być łączone w grupy, w bloki. Tor PE, tor fazowy i tor N. Wszystkie złączki łączymy przy pomocy łączników suwakowych z szyną zbiorczą N. Szyna na filmie nie jest oryginalna. Aby zastosować szynę, należy jeszcze użyć odpowiednich wsporników i osłon. Współczesne normy wymagają, aby można było dokonać pomiaru rezystancji izolacji wszystkich przewodów pojedynczego obwodu prądowego względem ziemi bez konieczności odłączania przewodu neutralnego z zacisku. Przesuwamy łącznik z szyny i już mamy przygotowany obwód do dokonania pomiaru. Złączki te z łącznikiem suwakowym umożliwiają zintegrowanie wielu obwodów z jednym wyłącznikiem różnicowo-prądowym, a to, że można w każdej chwili rozłączyć N danego obwodu, pozwala wyodrębnić i zabezpieczyć pojedynczy obwód osobnym zabezpieczeniem. Dziękuję za uwagę.